Serving Society of Karbi Anglong atumpen ipika veterang pi lapen kajor terang pi atumaphan kirap kapajerdam. Lower Habjan Jamuna ing tipathu aklamalong APHL se tumbut ke hangamai kapamanpon. Bang pharo phora thong ke braketom APP atum BJP along kaching bedun. Thepai ke erasan choma tumpen plum Sunday katalondun. Aprang si birta kilang rado anaphan kardom pajirlo kardom non birta thanje bang sami ujang terang pi non arju iktha birtang tompe. Mithang along ri mithang khai kisung ke boyalong kirap kachitu dunji lapente arta ki ongdung iphi phuatum kisung ke boyalong kirap kapajir dam jia phan pusi aning ke major phuatum chelangsi Serving Society of Karbi Anglong pusi ECNGO mahang pathek pondet pen dipharong supia dung birla parche dhansari constituency ke parlo Hidi Sajir Solomon rong pia rong amekar karlitang kang bura taro achor ipika veterang pi lapen karlitang long ki tiso achor ipika jor terang pia tum kisung thektik ane om ki chujia phananta kisung pu birta long si Serving Society of Karbi Anglong atum arjulong si Serving Society of Karbi Anglong along klembang phuatum tangka chirong si thereni phai inkoira pliar ni Serving Society of Karbi Anglong ameipu jitgramsa Chunbang long sodaring ti lapen Arya sang huatum iphi pumalong humri damsi sang han phuli phukok lapen ason kaprek hormu kapajerdam bangso kirap kapajerdam ahot aluhia manpen Abarim District Press Club of Karbi Anglong Working President Daniel B lapen Digital Media Union of Karbi Anglong kong Chunbang rangsina tisotum chetong nung CRDP do Serving Society of Karbi Anglong atum kisung ke boy atumaphan kirap kapajerdam thegapot District Press Club of Karbi Anglong Working President Daniel B pen kachuru pajirpo Serving Society of Karbi Anglong President Secretary lapen kera petoma samaya keropi parpiglo athime alang tum risomar sila lapen ata mate owe kimia tumang sila samaya alang le tum kimatha kemi pen mate alang tum mithang khayang bong mate tum society long kadure de tum hastame raponi mai hon boni bu matha se alang le tum amithang long do ogali samaya alang tum chirung chirek pen kadu kawe lason pangrum si uthot kirap di pidam alang tum misena kam si kemlo la solo rang tum long kai ke same munit lapen arnam sme hirjume pidun po lapen alang tum la so society prang so lan se king kam store tek jipan arnam lapen munit pen sme hirjume longpon po busi nilihin bestame akolang tum hirjume pithulo lapen so se alang tum kero pilo pini dak hidi sajira long alang tum wang pen donian kawe terang pi alang ta hemipi do lapen so saksi kajor terang pi alang ta hemipi do alang ni tum phan alang ni tum sang lapen chutun chudanga phule balting lapen pikok hai huis ta ki pipon thek postame alang tum na keru paper piglo lapen alang tum achithi par alang tum a society la society achithi pading nang po hirjume hangsi nilidam thetek ton koklo thank you kajor terang pi ko antong do pun ni licini ne dalbo ne data reng me phun po reng me ke reng me phun pini alang le tum lo kusanang le phan asop sobe samai nang le phanang kerapa puthang nang le ko pa ninga rong lo pik lo po par ke nang pudun thek thedar lo ni ta ninga rong pik lo nang le tum bang lo ajat lo ke ninga rong lo po nang li hem bang ko an bang nili hem ke usum do hala usum mar nu hala ko jang nu ni lian chol la an kya velo po ki an ke non na chor ke do bang ke thom do lang chor ke do la an ja chor ro lo an ke non na chor ka vi ga hala an chor an ke hala usum mar nu an ke la ni li an chor lo bang thom da lo po an ke an kiri ke la risomar bang o ra usum mar lo la ko jang lo pe thak po la pi thak po la so a pin ni cho jor po ja po la sila sang pin ni cho nam lo po ke ni li ge rin the da lo po ni li ke ku pu lo jon ke ja la po pa ra ke sang than lu the da lo Serving Society of Karbi Anglong ki majograt chari penta kachera pavi
Kisung ki boy dat atuma phan un an pen kacerap kacitu dun jia phan si isi la so sai deng pon lo. La pen ke wang jar ni ta la puson kirap kapajera sai klem pon bomji. La sila so sai ki klem along karbiang long rat ke do anta kacerap kacitu dun akinang sot pusi mai phujit kram sa pen ning jipon. Bithang long ri pen bithang khai ban jong si chirap nangji plotang ki bang phan jong pon nang de bithang thul phut ban si la so sai bang pang cheng pon nangji puni tum jir pong bong pen tum ching room si la so asai ni tum deng pon lo la bang ki mane ki duk bok atum phan made ne kisung ki boy dat atum phan jong si tum arjulong la pen the pon long plolong te ni tum kirap bam ji phan keng kam chi jor pang cheng pon tang lo la bang ki ni tum achet kali lo karbiarat ke tu an made karbiarat ke boy long tu an samini tum lo so kirap dam ji mate un an pen ki ni tum chirung chirek pen so sai ke deng pon ji phan pusni tum jirput an chelang sil Serving Society of Karbiang Long puni tum so bangke amhang pathek pon lo la so amhang pathek pon dat pen ni tum pini bang lamang so sai ke kam ke jor ke cheng si lo la sila so long ke cherak pe tu tu ni tum chot kali lo karbiarat du an ke pang tang pon ji mate mithang akhai ki sung ke boy long ke charjab dun thek jil bangke jor ra perona klem ra perona la sinon la son thak thak sila dak la hidi sajir long sami ipi tum arta tu piglo puni tum arjulong alang tum sung boy dat lo la salang tum phan arjulong sini tum avadet tu wai fin sang han la pen piko e pak sami tum pajiru kon kang lo la bang kini tum pini la bang ni tum ka prek pani tum kirap hang hipin la bani tum jirpu an ching room si mane pharo hini pula ching room si la so asai ni tum deng pon lo la sikibang silang alis tal pu son asai ni tum ke deng pon ji phani tum bor easy la so sai ke deng pon long sami adu ka du ka bi arat sami claim rap pedonang la pen cerap pedonang la pen andu se aprang ke ponji phani tum body pon rap pedonang Nili tum Dhonsari constituency angkang hidisajir arong along donni ahem hemipi hemlo alang litum ke kawe tirang pi lapen kajor terang pi alang litum duk dat boy dat pu birta long si nili tum serving Society of Karbiang Long pu isi NGO ason les tamin on manitum officially ke register telang tamin tum isi NGO jerpo pen lapu nitum kaduk kawe pherangke angbong lata claim rapet dam rapet atumang bong pen cirung cerek si han sang pholi lapen pekok ipakwet tami alang nitum bang hini phan nitum kerapa jerkang lo lapen nitum bang society mate serving of Society of Karbiang Long pu society pen nitum non kewang jil lang tami lason kiduk dat ke boy dat tumhan kerap ponji phan nitum cing wai pon lo lapen lanso serap pon lang pini bahini rap lo porte moi prangke bang pli phan rapon po lason dak thak se bang pli pen mo ke bang truck po se pabat pon bom po lapen nitum inter Karbiang Long east west tamila so kipang dang ponji phan nitum non bor bi phan se matha pon lo lapen laso along kadok kawe ke the kiding arat lapen karbi arat do antami nang ke cerap nang cetu dun pendang lok hir jumi nang ki pidun pendang lok la anso se nitum ki claim kita malong nang hirjumi nang pidun po posin nitum ben ning thepon lo MP Kiligalong APHLC pen karjab dun je aiga tharaphan ke pahai vek jipu APHLC claim bang phuatum do de sangsi si rong along mai ni pon bom lo lason si APHLC Dhonsari aro tumpen APHLC pen karjab dun je aiga tharaphan MP Kiligalong ka pahai dun vek je phan sai claim pon bom lo lason si there ni phai ingkoi rap clear ni APHLC Dhonsari aro tumpen lower habjan jamuna ingti pathwa klamalong vote kerek amai paman pon Dhangsari constituency APHLC aro amai phu Mohan Singh Tong bi pen kache pahem phu pon amai along aluhi sarpo man pen MP a candidate je ai kathar APHLC Tiripi Kongchun Bang Sarkiri Rongphar organizing secretary Kursing Dimung youth secretary Sersing Be Dipuel ACMI phu Diuri Rongpi lapen APHLC aphan ninga che thera datum chetong do 19 nong Dhonsari constituency Lower Habjan Jumnaing Tiarong Long dak elitum APHLC pen 6 schedule awareness program dak itum pedopon lo apen labaso awareness program kipi ponang ko thebang lahelo je non radatum non la surini rang korapli upcoming parliamentary election MP election ahut komara bang pu mansili tum vote jok nai ma vote pi pen komana se pahi nai mala bang solam se tum thanmum lo lapen kedam tangan ile tum thaklong lo jela dak ruling government atum congress tum pen chenglok dak BJP atum kadwe tum sami rara phan kapa chupai lam loket than ben selang tum che pahai lo lapen ke chak thap ke chak pru ke ther ke hap lason pedo ben sila dak la tum election che pahai bom lo election haidat se tame nanum thaklong lo gente la habjan bang so tobar ke la ha congress ha komento ning kan hot pen tobar lo opinion ne thang ta development thaklong lela se tame nang tum thaklong i ke be ke che tum ke do odin boka jana son
Haure khata son utor popila son apen ke black topping atau wata kipi. Lapen ke jol jiwon mission penon lapen ke hemso kaddo ko yan tamela tum han ke palila. Seta ladak rong barim lo Dhonsari constituency long la upper habjan apena lower habjan. Bahaya area ke pin nen tame towar tave lapen ke misen kacelenga towar becot kali school tave medical tave thang tave lada. Lasi lapuson ning long aso tum ke dodim along kacing tur ka bedat kala ke non la ruling party atu national party tum si cari bom lang pelutang dan hai bom lang pelutang te la ke development ka bom pula pe non e prangki bang jelang sanabe BJP long BJP a party long a candidate si kacel larcho seta party kala se do bom la pen high command atum si bana control bom posi non Horen Singh be thang klem tak thedelo seta non Omor Singh tisu phanyung si dak kar biang long ra atum MP chotoy dun ben pahai dat vote pi ben pahai thudat pelutang te kedam tang ningkan pho ko sonma ili tum inglong asotum dakar binglong ratum mana dak di mahasawara ratum inglong soha waratum kitu kisung kececak dunang la son thot sinon da puri don lapen gel tum theklong prong lokente halang li dak len and revenue yem ke man bom hut ki bom hut long le pota ke long le nai dalang li hut hello halang li tum chipin dak long le pota lana na suri tum pielo puseta pinier nen da merara phan paklang dak he la tum lasi non langdam lo pulutang te dak habjana habar la dak long bangkona phasalang li long le pota isu pilo karbingon autonomous council ke 60 area alang le 60 la yem ki kibom hosi alang le aja kong do la dak long le pota ke isu je phan seta pinier ni alang le hin pen dak amena a constituency singa sonjot kali karbiang long constituency ko ra trok do la penon di mahasaw long constituency ro in coroner kep do la constituency in ko ra trok la pen in coroner kep atuma phansi alang le ke lang cari poni bu bangela ke ningit he sabta we lailo lasi nona bangge cherok tok nang po la pen ini tum non karbing long rat tum non ini tum ketek long teng pelotang te non kacolang prong ke ek matro APHLC mari tum masar jai kathara phan alang litum kapahai dun pen parliament non ke toy dun labang si kar i non karbing long rat tum la pen itu masar ningje delu kante alang like election ke thudun non upcoming parliamentary election ke thudun lage kupine alang li MP ke choye phan MP ke manje phan ba konane alang li Delhi dam ben hala dak alang li chepreng mi phan alang li ke man kang tung dakali alang li son arta ke do bang pu de arta ke do bang pu non retire det pen hem do join nang bang pu lo sitame komada farman si pinier ni dakar bing long alu ato kanu ing long alok tame alang li akeng pen name ke damar lo lana ke tu kisung je chaknang lo komada join si kes ke phonang lo pinier ni pulo tang te la ke nangli tum la peli tum kar bing long ra farman la ben di ma so ra farman ing long so farman lasi non alang li ke klem kang tung ahut ke klem kang tung bang pu phan si ile tum kar bing long ra tum made dak kar bing long di ma so ra tum ing long so tum ana bang alang li phan election pipen art chak pidun pen itum papa haidunang po lalu la pen ningkan troxy cap so se iltum ka chong hong prong la bangso autonomous state article 244A 6 schedule of the constitution of India paragraph 20 teng pen kapa kim je phan parliament along alang le bill kapa pon je phan kapa pass un je phan alang le lampan je duna la helo li ra phan ka chuning rika spinning la so prong MP kilik long nami to party ke haji kon insti do lo nili tum non la ka thek dagaram side lo la ke non nili tum chot ka pugali lo ruling party tum hale nang le tum arju sitame alang le tum ke hai deji po phan galang le maning ke thave pin people polo tang te rat ka chetu mat se ave pin non amat ke pinier ni ka dak le tum APHLC long pinier ni rat ka chetu long nili tum meeting ka do ka ve sitame nili tum hin pan ke hai thai pin nang posi tum ke government ka le dalang posi nili tum meeting ke phalongan se me poisa sikai sinat ani tum pene central committee pene ka padam galista rata tum ka chirung men si pinier ni lana na meetings tame chetu dun lasi ni tum atok anu ni tum dam lablo nona bangke candidate larnang po government larnang po lailo ratum gang joge lapen ni tum ning chethe binong lake je karbiang long lapen di mahasara ratum none phong bangke BJP a government phan bang paklo vek po lapen APHLC phan pahai vek po lailo 19 Dhonsari constituency itum 6 schedule awareness meeting ni tum pachun ponlo ing samjin pen lasi rat ke chetu pen si ni tum chini daklo non do result bangke non pe siklang daklo non do election result bangke lasi Omor Singh tiso kedam tang laso ke claim kedam ke thek the arong ke thek the joini 6 schedule arong ke thek the joini mi periodic pota jitu miadi pota karbi phan pipe si parok phan pirong lason si paper media long tani tum thek long pen laso ke thek the aron ke thek the joini si laso jitu periodic pota ke hang laso rat tum ke hang laso phalta to si pending het to si pu
council long si file ta pending at tangka pipe te periodic potata pipe miadi potata long le non puar ni anta asi kiduk da darat ke kepulo manita anutin ta nita periodic pota ba miadi pota dosigi me ba long sonte kematha kita rat phan ke karbia rat phan panung kuksi parok phansi potata pirong japen border area ta karbitum phan ke potata pipepin non puta border area ke potawi non a kapre ke border long ta ha kapre ke state pensi miadi potata pirong la sonsi klang social media long ta la si la ke 6 rong ke thek apollo la son munisi pusi MP candidate lagi ki thur dun ma ke thur heda se me lage abostu ke chibidro da se me nili matha tingki pusi parliament no chidan thekpo ba state ke pusi wan thekpo miadi pota lagi pitek the pusi autonomous state ke wan thekpo ma lasi ansi bobes kulita ba anita langli chipulo neke 5 lakh abhut pensi election haiji tusalang litu sita 5 lakh kali lage 0 bhut silongi umor sing tiso bangki athe alang li 6 sidul aron thekhe nonda bihari bengali phanlok sigerai angli hala BGR long le alang li rat angno chichak derapi non punon benta papleng the taso eviction kuri thekhe non puani anta lapen dipu railway colony long ta eviction jipu lata non puta eviction thekhe lapengala uttor borbil long ta son thaklu ada dakta nonta eviction the la incrosar dopik khadakta bengali bihari tum lapen kheroni long ta bengali bihari tum si incrosar khadakta mane aron re pen ke do non puani anta eviction hai he la son munisi MP ki thurdun pu bange lage chilon le penge amunita unfit lage kityada lage haid haine non besi a result klang daklu atumi BJP meeting itu kerens la so kerens long te munit inuta dun bangwe chair ta khali pusipu tebulan ta khali la so te non besi BJP ke rem elo umor sing tiso bang rem elo There ni phaing koira player ni Borjan constituency pen ke damtang MEC kili ka hot APP pen karjabdun Bipul urang pen bang pharo phora thongkebra ke thomara datung BJP along kaching bedun Iskar biang long BJP asaham along si BJP candidate Amor Singh Tisu lapen ke ECCM Dr. Tumiram Rokhanga tupensi tengpondo APP atum BJP along kaching bedun amay along anhiawan pen ke ECCM Dr. Tumiram Rokhang BJP candidate Amor Singh Tisu MLA Bidya Singh Inglen EMS MSC BJP Iskar biang long district amay phupen chenglok BJP along klembang phubang phiatum chetongdo alangli ini 535 unit jalan versi dan ada yang seperti fisik saya hemlong pin oilun lo kason taksi anibang tak ikut program dunang kita tinggal tumi kandidat apaan dirgo kangkung kami laso hu parokha pen chejeng ron rang bom pen dak di bolong rada mai pigit olong tapi itu olong kaprek kan adat jong chola lanta laso ni tuan ang Ilyas Angcu juga pen Ahmad Mi Party pen ke thudon abang thu dame langli dia sang hotu pen atumi leaders ke doan pen langli dame Bharatiya Janata Party candidate Amor Singh Tisu aphan ongdunga vote ka pe hai dun jipu amen pen alang dame atumi angchepai ongdun laksi pen ap dame Dhonsri consensi pen APSC pinya son joining a program dame pen apa tuji nilitum ke consensi ke meeting ke damne pin la nilitum ke dana tuma chini lo bang methang si da ke join anu tin phanda welcome lo ning ke ha tum si methang si gari ta chewan methang si nang join mane
non phong bang ke Narendra Modi aphan pil thieng bong aja kong ke nai a prime minister ka pimanji aphan Karbi Anglong la 6 ST parliamentary constituency Karbi Anglong la pen di Mahasab la pen mes Karbi Anglong a candidate Omor Singh aphan ki ong nai kapilong ji aphan kapilong ji aphan la pen alang ni longlo haidera phi ye abatai tin parliament session long hempre ka putar aphan ye kapaning ye dun je aphan muni tum anu tin tamani khang se lasi party dhorom khai chi pin na ani bang na muni tum kai ta meda ke long se po gun lo mane Narendra Modi aphan pil thi hong thom ang deng prime minister pe manji aphan la pen ke India kangalong ke ong nai asit utar ke hai asit aphai ke ong nai la so Omor Singh so phan kerap ni phansi anu tinta hang he pin dame rang methang che bangar gari dan ceria bara bo itung ge bangri bu pe ke welcome so phanta kasi banga sunai che pe Karbi Anglong kaching thura sai mutam ni theklong la pen ke Karbi Anglong mon sam do lo BJP long party drom chipu pe koi put system abe so phanta welcome lo sa tin dame ye ka ning hang tum siwa asi nang tum theklong po non ni emo jang ni po cheklo la ta taring kora program ni ni result dar election ti jokya ni lo ma result ke di la ke jun la suna long po ye indiang bong apai ke ong nai ke hai ra no ke Omor Singh 125 amendment bill labang so ke pachun je apha labang ke Meghalaya Mizoram Tripura lapen Assam along ke do a tribal atum phan ke rai kom ji aphan isia bang lapen labang ke 244 2 article 2442 lapen article 2751 labang so bang ke pichun ponwet po bang si nili kadok awe arara phanta nili ke krem pon chengji labeng pachun ji gela 125 constitutional amendment labang so bang halo ke pachun ji labeng ladak lo tangte 275 article ateng lo pran labang ke direct funding elitum long finance lapen tribal area protection lahini article labang halo nili pechun pon cheng bangke lapen autonomous state alam mangai nili kaike mate ningji dun verpo lake elitum long standing adman kasi lahini bangke equal fast nili Jisu pirthe do bomo Jisu thiji dok apora hot nanglisi Jerusalem arong supi anglong Jisu anong ke thenai pen kilud damahot kachema thamate kachiki mo pirthe adang anta bangso jai mek paman pon hurlo lasong si there ni phaing ko rapliar ni lakhaing ko trok Dwarbaguri constituency ke parlu dolamara angkang pi thepai ke erasan chom plam sande kata London UFC amai phu sarsing ingtiben kachepahem phu pona mayalong Aluhia Manpen, Sanchompho, Amonduli, Pastor SGB, Jibiatum Chetongdun, Bochikrang Baptist Church, Dilip Kiling Pensi Arnamalam Thanponlo. Lapen UCF Thepai ki era Sanchom Risonim Swatum Penta, Arnamaphan, Kiro Karchu en Ponsi, Kachetong Arata Tumaphan, Lun Pen Aning Parung Ponlo. Lapen Nimarlia Song Atum Penta, Jumesen Lun Chitora Phan Parjupon. Chuning aningka na sonak thot si pining ni thot ameni litum lapuson chilang pepen nilitum a thepai gear UCF abang so san chompen munduli pho mate san chom pho chilang pepen pini Jisu anong ge thepen Jerusalem kiludam mate Palm Sunday nilitum mi sen pen pini ya por hulake armu chejeng si damlo labang so por hud mi sen pen arnam nang jadun si nilitum jai megateng kepa chunlong pa mepot ningarong par piglo asi botor bokan kadoko be abang putina pantame nang jadun pi mepot tum ningarong par piglo pini abang so
army ko chijeng asai nani tum unta kana ja khiding sina tum gedam pahelo nili tum lada mithanga ke do dim pen he pai gera arong pen haladak rong tereng arong an vaksini tum dam thek cholo prai kilometer hini ki thom lo bangso ka hiluan sini tum dam thek cholo dengkon pineng ni tum ing deng plilo kasi ong dung pen nang chitu nang chirap nang chitu tu lo abang phuti la sanchom pho Kristo phan ke kroi arnam aban pi aban po la ka do we la pen korting jiro do ana tum tamin nang chirap nang chitu tu sini tum la pachunong lo Pinya birta lansi kang tonlo kardom